Antain nar a hasite sa ólam gaeilge, go dtí mar barghréad leat cara cainte agus focla ólam. An mó ibre a bhí agam na cuidhór léthir ar dhéanú agus amarbí a bhacham a car cainte nó focail a bhí me geirí ólam sin a scríomh síos, nótaí a scríomh faoi agus ar dhéanú sin a chur de lán bheor agus tá seo beag sean amsere a tá déanú go bhfuil an mó ibre sin an go fáil héin bíon díal ar leortaí ar léhéad cara cainte tír chanil le Siuán Mac Lochlainn. Sin mar a smaile fólam orí bheith fólam leganathe úra as leortaí den chéanál sin cruasaí car cainte agus a líhéad sin. Agus tá sin go bre ach déanam amach bhfuil míhain taiste a bhhain a baint leis, sin na glynn tú na facla. Agus rud a bhhain rud ceall scríofa síos a leor, rud eile ar fad é chlansin i gcaint daoine. Bhfuil samplar bí agad sin? Tá má smuoitú mar hampla, tá má duine siar chaint ar an ábhar céarna an tamar fad agus tá methe géirí tarse dá, beidir go neartha leis an duine go bhfuil sé deanú sean bháléad den rud seo. Na sin mar atá sé scríofa san nachlár. Baléad sean ór an tradition tú beidir am trotha versa an. So an duine tá deanú sean bháléad de rud tá se caint go séirí seasta ar an éon rud amháin agus tá daine géirí tarse dá. Agus is ciban am dóla mar sin agus bhí mar réit fríd riine agus bhí me onanta bróda leis an car cainte beag deas seo a beléir na rodín dainir bí am a heagháil agus an chúise talile sin na an dí sin in baléad agus an dí in san ocail de, bhí sé do réiste hena chéile dí a bháin a bhí an a sin rud a déir daoine na bhí deanú seanmála dó. Agus tá sin go bre theas a gom sin inis a bhín se an dachar do ólamór festamh aige gur mar sin a deirtear an rud a bhhain mar chlann se i gcaint dainile. Agus go dtí chóirle a chutha rólbarí agus iad sin i geirí oling leiclis na fáibanna sin. Bhálinn de riine ar agus a hiig lá úsáid a bhaint as ábhar fuama. Loim an leor sin cara cainte tír chanil le Siuán Mac Lochlainn is seart clásic atá agus bíon tá sé deirín tá cópta sin ag ahan ólamór a gúige olú. Agus ní mar gur cheart gan cópa bheith daoine. Ach tá fuintí eile an mar hamplas go bhfuil am dalsí an taobhasoltach cruasach dar tiidir taisce focail agus an bua a bhain sin leor sin a gur dlú iescí leis. So na leganathe deasa seo a bhí an sa leor, bhí siad le cleinstin ag an ólamór agus bhas gin sin an dáil iad a réit mar is ceart. Agus tá cólartaí an mar hampla tá teach fáilsearta in gcídór éabhlaid agus teas an bhfuil clos leorthaí mar a thugtar arthú na audiobooks fáilte acu sin agus is fiú go móríad sin. Sin gan gáil go fada leis na hárainn fiúháin agus is fuinte ionintach iad na hárainn maidir le fáiríart na Gaeilge agus fuaman in na teanga.